Tšau! Räägime tööriistast, mida sa oled ilmselt juba vähemalt korra oma elus proovinud. ChatGPT. Mina olen Martin ja siin videos ma jagan sulle mõned mõnusad nipid ja trikid, mis loodetavasti aitavad sul seda tööriista asjalikumalt kasutada. Nagu sa praeguseks juba tead, siis tehisaru liike on mitmeid. Chat on täpsemalt keelemudelil põhinev juturobot. See on nagu see klassikaaslane, kes teab kõike, aga on kitsi. Ehk siis ütleb sulle asju ainult siis, kui sa oskad küsida. Kui sa lihtsalt ütled, et aita mul see kodutöö ära teha, siis see võib vastata midagi toredat, aga täiesti mõttetut. Seepärast kehtib üks väga kindel reegel. Tehisaru väljund on täpselt nii hea, kui on sinu antud sisend. Ja sinu antud sisend on täpselt nii hea, kui on sinu kriitiline ja loov mõtlemine. Teisisõnu, kui sina küsid segaselt, siis see vastab segaselt. Aga kui annad täpse juhise, võib vastus olla üsna kopu. Ja uskuge mind, mida rohkem te ise enda peaga mõtlete, seda lahedamaid asju saate tehisarust välja tõmmata. Seega ongi maailma tekkinud üks väga oluline uus oskus, mida minu arust kõik võiksid osata. Mis sa arvad, mis see oskus on? Just, viiba kirjutamine. Ja see ongi minu esimene ja kõige olulisem nipp teile. Viip ehk prompt on see, mida sa chatile kirjutad. Hea viiba kirjutamine on umbes nagu hea smuuti tegemine. Kui sa paned blenderisse ainult banaani, siis saadki banaanipudru. Pole eriti põnev, eks? Aga kui sa lisad ka maasikaid, natuke jogurtit, mett ja jääd, siis muutub see millekski palju paremaks. Terviklikuks, maitsvaks ja toitvaks. Täpselt sama lugu on ka viibaga. Kui sa viskad üle jala paar mõtet sisse, siis saad ka chatilt üle jala vastuse tagasi. Aga kui lisad juurde rohkem maitseid, selgitad, miks sa seda vajad, kelle jaoks, mis rollis chat võiks olla ja mis kujul ta peaks vastama, siis saad vastuse, mis on palju täpsem, kasulikum ja ausalt öeldes tunduvalt mahlasem. Seega on sinu ülesanne sõnaliselt täpselt ära määrata, mida sa tehisarult ootad. Proovime koos läbi ka. Võtame näiteks kliimamuutuse teema. Hea viip võiks koosneda sellisel juhul 4 osast. Esmalt ülesanne. Mida sa tahad, et chat teeks? Näiteks, selgita mulle kliimamuutuse olemust ning mõjusid Eestile. Teiseks, kontekst. Ehk, mis on küsimuse või vastuse taust ning kelle jaoks on vastus mõeldud. Näiteks, olen 10. klassi õpilane ja õpin kontrolltööks. Kolmandaks, roll. Millises rollis võiks chat vastata? Näiteks, seleta teemat lihtsalt ja selgelt nii, nagu oleksid õpetaja. Lisaks küsi minult 8 teemat kordavat kontrollküsimust. Ja neljandaks, vastuse formaat ehk kuidas sa tahad, et tulemus välja näeks. Näiteks esita vastus teema plokkidena kuni 150 sõna. Kui need elemendid nüüd kokku panna, saame hoopis teistsuguse tulemuse, kui lihtsalt küsides, mis on kliimamuutus. Boonusnipina võid promptile juurde lisada, et kui sa midagi ei tea, siis ütle, et sa ei tea. Seda tehes on suurem võimalus, et chat ei hakkaks hallutsineerima ehk vale infot andma. Aga sellest räägime juba video lõpupoole. Igatahes, ei ole oluline, et pead prompti kirjutamisel just seda 4 punkti silmas pidama. Oluline on see, et mida täpsemalt me ise teame, mida soovime ja mida täpsemalt me seda chatile kirjeldada oskame, seda parema tulemusega saame. What do you want? It's not that simple. What do you want? Ja kui sul see kohe alguses väga hästi välja ei tule, siis ära heida meelt. Viiba kirjutamine on oskus, mida tuleks harjutada. Umbes nagu jalka või klaveri mängimine. Sellega tuleb lihtsalt järjepidevalt tegeleda. Samas niisama klimberdades või palli vastu seina tagudes me ka paremaks ei muutu. Seega tuleb ikkagi oma pead kasutada ja mõelda, mida me teeme ning kas meie tegevusest on meile ka mingit kasu. Aga lõpuks, kui saame osavaks, siis on ju elu märksa lihtsam. Ja oleme harjutamise käigus ka midagi uut õppinud. Win-win. Nii, aga järgmine oluline trikk on kontekstiake. Ehk miks on sageli mõistlik ja vajalik ette võtta uus tühi vestlus ja alustada uuesti nii-öelda tühjalt lehelt. Võid mõelda, et vahet pole, ma küsin kõik oma küsimused ühes ja samas vestluses järjest ära. Nagu nii see otsib mulle vastused netist. Päris nii ei ole. Vaata, chatil on mälu ainult parasjagu käimas oleva vestluse sees ning isegi seal kipub lõpuks hajuma. See ei mäleta, mida sa nädal aega tagasi mingis teises vestluses rääkisid ega tea, et sul on homme näiteks füsa kontrolltöö. Jah, olemas on mälufunktsioon, mille saad sisse lülitada ning mis justkui peaks tekitama selle mälu seose erinevate vestluste vahel, ent spetsiifiliste teemade puhul pole vähemalt mina sellele väga palju loota saanud. Seepärast on hea tava, et
iga uue teema puhul klõpsata uus vestlus lahti ning anda chatile vajalik info. Siis ei aja sa omavahel segi maailma parima võiku retsepti, eesti keele õigekirja reegleid ning 10 padelipaarismängu nippijat vähem koba alla. Teisalt, kui sa oledki uue vestluse avanud ja eeldad, et chat peaks arvesse võtma mingit tausta infot enne, kui see su prompti lahkama hakkab, siis tuleks sul see ise sinna panna. Tavaliselt teeme seda kirjutades, aga kas sa teadsid, et chat saab infot ka näiteks failidest ja joonistest? No vot, nipp number 3. Kui sul on näiteks koolis käsitsi kirjutatud konspekt, võid teha sellest eloga pildi, laadida see ülesse ning küsida, et saad vaadata, mis mul siin valesti on ning selgitada, mida ja miks ma peaksin muutma. Või kui õpetaja jagas sulle näiteks dokumendina valemilehte, siis saad ka selle sinna üles laadida ning paluda chatil nende valemite põhjal ülesanded koostada, mida sa õppimiseks lahendada saaksid. Ja muideks, faile ja pilte saad vestlusesse ka nii-öelda droppida, ehk siis otsida oma arvutist faili ülesse ja lohistad lihtsalt chati aknasse ja ongi olemas. Ja me pole veel lõpetanud. Chati enda sees on ka palju erinevaid tööriistu. Ei ole nii, et saame ainult selle tekstikastikese sisse oma küsimuse kirjutada ja ongi kõik. Kui sellega sinu tehisaru kasutamine piirdub, siis you, my friend, are missing out. Sinu tiihüppe poolt saadud kasutajaga on sul muu hulgas ligipääs ka mitmetele muidu tasulistele chati funktsioonidele. Piltide ja failide lugemisest juba rääkisime, aga toon mõned näited veel lisaks välja. Hästi lühidalt. Internetist otsimine. See funktsioon võimaldab leida ajakohast infot umbes nagu guugeldamine. Ainult et chat suudab sinust kõvasti kiiremini läbi kammida erinevaid lehti ja leida vajalikke allikaid, mis on värsked mitte aastast 1990. Samas siin on väga suur oht, et chat hallutsineerib, seega kontrolli kõik viited alati ikka ise üle ka. Ära usalda pimesi. Nii, ja nüüd tuleb minu täielik lemmik. Häältuvastus ja süntees. Ma kohe demonstreerin teile. Tere, Martin. Rõõm sind näha. Tere, kas sa saaksid rääkida mulle Minecrafti creeperitest? Muidugi. Creeperid on Minecraftis sellised ikoonilised rohelised tegelased, kes hiilivad mängija juurde üsna vaikselt ja siis plaavakavad. Jätka palun nii, nagu sa loeksid peale õudusfilmile. Aga loomulikult. Kujuta siis äkki, et räägin sulle just kui ühest tõeliselt kõhedast loost. Creeperid hiilivad ringi vaikselt, peaaegu hääletult ja just siis, kui sa seda kõige vähem ootad, nad ilmutavad end su selja taga ja teevad oma hiilivat sisisemist. No vot, see on selline asi, kui ekraanide vahtimisest on kopp ees, siis saad näiteks õues õppida. See tööriist laseb sul chatiga häälvestlusi pidada, umbes nagu teloga räägiks. Alusta vestlust, pane telefon taskusse, ketsid jalga ja astu värske õhu kätte. Liikudes tulevad ikka ju paremad mõtted. Järgmine on Canvas ehk Lowend. See on selline ühine kirjutustahvel, mille kõrval te chatiga koos seista saate ja koos sellele kirjutada. Ehk siis tekib selline aken ehk Lowend, milles töötades saad jooksvalt teksti või koodi jupikesi muuta, ilma et kogu teksti uuesti peaks genereerima. Kui saad chati käest asjaliku vastuse, aga sind häirib see üks väike lõik seal, siis saadki selle lõigu ära valida ning anda chatile suunised, kuidas seda muuta. Ülejäänud tekst jääb puutumata. Lisaks saad kogu tekstiga toimetada ja siluda. Ja veel, Custom GPT. Sul on võimalus siin samas kokku panna oma GPT, mis teeb ühte konkreetset ülesannet väga hästi. Näiteks lood endale õpetaja GPT või koodja GPT või tagasiside GPT või matemaatika GPT. Need aga ei ole head üldiste küsimuste lahendamisel, vaid spetsiifiliselt nende ülesannetega, mida sa seda tegema oled suunanud. Ehk siis valemite GPT oskaks väga hästi näiteks valemit tuletada. Idee on selles, et lood endale GPT, mis teebki iga kord täpselt seda sama ülesannet ilma, et peaksid iga promptiga uuesti pikalt seletama, kuidas sa tahaksid, et see käituks ja mis vormis. Ma väga pikalt sellel hetkel ei peatu, kuna sellest saaks teha täitsa mitu eraldiseisvat videot, küll aga on see üks võimsamaid tööriistu ning julgustan selle kohta sul endal ise uurida. Kui ühe sellise endale tekitad, siis saad korralikult oma aega kokku hoida. Ja kõige põnevam nende tööriistude juures on see, et nende arv järjest kasvab. Võib-olla kui sa vaatad seda videot siin aasta hiljem, siis on mõni neist, millest ma siin just rääkisin, juba ammu ära kadunud ja on hoopiski midagi uut ja paremat tasemele tulnud. Kes teab? Igal juhul ma võin siin seletada nii palju, kui ma tahan, aga päriselt on ikka nii, et sellest kõigest on kasu siis, kui sa ise kõiki neid võimalusi katsetad. Ainult nii saad lõpuks aru, kuidas neid tööriistu enda jaoks tööle panna. See, mis toimub minu jaoks või su sõbra jaoks, ei pruugi sinu jaoks üldse toimub. Hüva, ma arvan, et aitab esialgu praktilistest nippidest küll. Siiski soovin sulle ühe väikse killukese veel südamele panna. Tule kuula.
Üks asi, mida tasub alati meeles hoida, on see, et chat vastab sulle üsna enesekindlalt. See aga ei tähenda, et see alati tõtt kirjutab. See võib sulle lausa öelda, et see on absoluutne tõde. Ja pärast selgub, et see mõtles lihtsalt selle jutu välja. Üldjuhul ei valeta see meelega, kuigi mõnes uuringus on ka seda leitud, aga võib vahel hallutsineerida ehk genereerida midagi, mis kõlab loogiliselt, aga pole tegelikult õige. Näiteks võib see välja mõelda allikaid, mida ei eksisteeri või isegi inimesi, keda pole olemas. Seepärast ongi oluline vastuseid üle lugeda ning kontrollida eriti veel siis, kui tegemist on faktide, arvude või teaduslike väidetega. Sina pead olema see kriitiline lugeja, sest tehisaru ei vastuta sinu töö eest. Ikka sina ise vastutad. Kui kopeerid õpetajale tuimalt chati vastuse ja see täiesti mööda on, siis saad tegelikult ikkagi ainult ise ennast süüdistada, sest tehisaru ju ei mõtle. Sa ei saa olla kuri kalkulaatori vastuse peale, kui sa mõne nupu valesti vajutasid. Kokkuvõttes, chat on võimas tööriist, mis aitab kirjutada, uurida, luua ja õppida. Aga et sellest maksimum välja võtta, tuleb õppida küsima. Selgelt, täpselt ja mõtestatult. Hea viib tähendab paremat tulemust. Taustainfo olemasolu aga aitab tehisarul sind paremini mõista ning sinu soove täpsemalt täita. Kriitiline mõtlemine omakorda aitab sul aru saada, millal vastus on tõene ning millal mitte. Kui sa neid põhimõtteid järgid, siis on ChatGPT tõesti suurepärane abiline nii koolis, tööl kui ka edasises elus. Aitäh kuulamast, päikest!